Mateʻi mai ange ki he taimi talanoa foʻi lea ʻoku kamata ʻaki ʻa e mā, mā, mā. ʻIkai, ko e nā ena ia naʻe, ko e mā, mā. Ko ia, mālō e lelei fānau. ʻOku mou fēfē hake ki he pongipongi ni? ʻI he pongipongi ni, tarara, te u lau atu e kiʻi foʻi talanoa ko eni mei he kiʻi tohi mālie mo tāpuaki ko eni. Pea ko e kiʻi tohi ni ʻoku tohi ia ʻi he lea ʻe ua, fakatonga pea mo e fakapālangi. Ka te u lau atu ʻa e fakatonga, he ko ʻetau polokalama mo Taimi Fakatonga ʻi he lea fakatonga. Ke ta feinga pē ke ta mahinoʻi, pea ta ʻiloʻi, ke ta lava puʻaki leaʻaki mo pukepuke ʻetau lea fakatonga. ʻI he kamataʻanga. Ko e kiʻi tohi ni, naʻe toe faʻu ia ʻe Petina ʻIkanasio Thobi, pea tā fakatātā ʻe Sam ʻIkanasio. ʻO kapau ʻe ke lava mamata mai kiate au, mahuʻinga e kiʻi tohi. He te ke toutou mamata mai pē ki he taimi talanoa. ʻI ha taimi fuoloa ʻaupito, ʻaupito, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi māmani, ko e fuʻu poʻuli lōlō pē. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi ai. ʻI he ʻuluaki ʻaho, naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e maama ki he ʻaho, mo e poʻuli ki he pō. Naʻe fiefia e ʻOtua, ka kuo toki kamata ʻene ngāue. ʻI he ʻaho hono ua, naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e langi fofola. Naʻe fiefia e ʻOtua, ka kuo teʻeki kakato ʻene ngāue. ʻI he ʻaho hono tolu, naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua e fonua mo e ʻōseni. Naʻa ne fakatupu ʻi he fonua ʻa e faʻahinga ʻakau kehekehe, ʻa e vaotā, mo e ngaahi matalaʻi ʻakau fakaʻofoʻofa. Naʻe fiefia e ʻOtua, ka kuo teʻeki kakato ʻene ngāue. ʻI he ʻaho hono fā, naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua e laʻā ke ulo lolotonga ʻa e ʻaho, pea ko e māhina mo e ngaahi fetuʻu ke ulo ʻi he poʻuli. Naʻe fiefia e ʻOtua, ka kuo teʻeki kakato ʻene ngāue. ʻI he ʻaho hono nima, naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻo ʻōseni, pea mo e faʻahinga manupuna kehekehe ke nau puna ʻi he ʻatā. Naʻe fiefia ʻa e ʻOtua, ka kuo teʻeki kakato ʻene ngāue. ʻI he ʻaho hono ono, naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻo e fonua. Naʻa ne fakatupu foki mo e ʻuluaki tangata mo e fefine. Naʻa ne fakahingoa ʻa e tangata ko ʻĀtama, pea ne fakahingoa ʻa e fefine ko ʻIvi. Naʻe fiefia ʻaupito ʻa e ʻOtua, koeʻuhi kuo lava ʻene ngāue. Naʻe vakai ʻa e ʻOtua ki heʻene ngāue kuo lava, pea naʻa ne fiefia ʻi he meʻa kuo ne mamata ki ai. Ko ia ai, ʻi he ʻaho hono fitu, naʻe mālōlō ai ʻa e ʻOtua. Mālō ʻOtua, kuo fakatupu ha foʻi māmani fakaʻofoʻofa mo fakaofo ke mau nofo ai. Pea ko e mahuʻinga ia ʻa e Sāpate ke tau tauhi ia ke tapu. He ko e ʻaho ia hono fitu naʻe mālōlō ai ʻa e ʻOtua. ʻO tatau pē ʻetau tupu hake ʻi Tonga, naʻa ku tupu hake ʻi Tonga, ko e Sāpate naʻe ʻikai ke fai ha ngāue ai, falekoloa naʻe tāpuni kātoa, ko e lotu pē. Pea ko e fakaʻamu ia ke kei pehē ʻi Tonga, pea mo e hiki fonua mai ki muli ni, ke tauhi ai pē Sāpate ke tapu. He ʻoku ke ʻilo, ko ʻetau ngaahi ngāue ʻi he ʻaho te tau mālōlō ai, tuʻu e manava, ʻe fakamāuʻi kitautolu ʻe he ʻao ʻo e ʻOtua. Hāʻele mai mo e fuʻu tohi pehē, mautolu pehē, ʻo fakaava hake. Taimi talanoa, ko e ngaahi ngāue naʻa ke fakahoko. Pea te tau fiefia he te ne ui atu mo ho hingoa. Fanongo ai pē kia tamai mo faʻē mo kui tangata mo kui fefine. Ke kau ho hingoa mo talangofua hono ui mai e tohi. ʻI he ʻaho ko ē fakamaau ʻa māmani. Ko e ʻofa atu. Ka mou nofo ā.